Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Trixie at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti mothers anaanos nagagat kan managayat. Happy Mother's Day kadagiti amin ananay, lola kan aunties from Kazi, Pinagpala. Happy Mother's Day to Elizabeth Tuala, Darlene Parks kan Zoraida Tuala. Kan shout out iti Tuala kan Orpilla family from Daryl Tuala. Lakay ko ani Ador Manangan iti Inabaan Sur Rosario La Union from Carolina Villanueva Manangan. Shout out iti Velasco family ti Madaydaya Santa Maria Ilocos Sur from Michelle Marie. Galaw Rapirsura family ti Cervantes Ilocos Sur. Happy Mother's Day kani mother ko Feli Rapisura. Happy Mother's Day to all mothers. Kan shout out iti Castañeda kan Oralio family ti Patpata Balawan La Union. Kumare Anita kan kumpare Jimmy Agkawili ti Santol La Union from Nida Nieveras. Happy Mother's Day Mami Josa Ann, Mama Feby kan Mama Lourdes. Shout out iti Granada Oliviano kan Lumaban family ti Solano Nueva Vizcaya from JJ Oliviano Granada. Happy Mother's Day kadagiti amin nga ina from Ronnie Kanaway. Amin nakailyak iti San Isidro Isabela kan Caloocan Santiago Isabela from Jonah ti UAE. Happy birthday kani ading ko Ikyong Castro ti Pindangan Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro.
Makablaawan datatang kananang ko akanayon adumdumngag iti drama yo from Ria Yonson ti Bugay, Cagayan. Rudy Galakyan ti Camp 6 Tuba Benguet from Carol ti Korea. Shout out kada Benimar Rapakon, Karen Carantes ken Linda Pasyon, Regine Faye, Roderick, Ezra Liwliwa, kastamot nila kay ko ani JV Kasay from Jean Kasay ti Cagayan, Novelin Tolentino, Jeremiah Allen from Victoria ti San Mateo, Isabela, Reynaldo Jose kan advance happy birthday Giancarlo Jose from Josephine Jose, Rumbawa ang Batali family natatang Jelly, Angela Nazarene kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Trixie. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kumataadda kayo akanayon iti nasaya at akasasaad, tapnog tultuloy ti panangtedyo iti liwliwakan adal, babaan kadagiti ik-ik kanyo iti biag apadas, dagiti dumdumngeg. Ilingad na klaangan manang itinagan at Trixie at taga Ilocos Sur. May saak a dentist. Kat gapo iti dedikasyon ko iti profesyon ko, jak napupuutan, adandani mapukaw gayaman ti edad ko iti kalendaryo. Ngam awan pa'y makuna, abukod ko a pamilya. Ni papati kadwak iti balay mi, tapim musayan day di mama. Sapay ko mamanang tamapilimat a maidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Gusto ka dito in order ta amakam? Ang mga nukurang pay. Amok ngagpada ta anabannog, iso asiguradong adu ti makanta ita. Naku namon, makabannog ngam okay lang. At least, ado ti pasyente. Si Kangay, ado ti pasyente may ti klinik mo? As usual, amamatan, no kastoya panawan, talagang ado dagiti ubing nga agsakit, nang runa dagiti maladaga. Bakasyon ita, isong ado mo ti talaang amakasapar nga agpa-dentist. Isong ado akanayon ti agpapa-appointment. Santang agpaisong agpada iti field, nga magpada tamata ka na busy. Dentista ka, itintata siya, pediatrician. Iso ka na yung hectic ti schedule ta. Sana bale, at least, we still find time a makarwara kastoy, tapno makapag-banding ta. Agpaiso day ta tricks. Sana bale ta happy tamat iti profession ta. Siya unay, maliwliwa ka dagiti ubing nga pasyentek, nang runa dagiti baby pailaeng. Ay, kaano nga tamot aya ang maadanak iti baby? Agtal na ka man dita. Huh? Kaslapas pasagidan nakmanan na. Naimbag man ta gets mo, friend. Kasano ang mapasamak na ita, kat amomot adwa atawanan manipod nag-break kami iti boyfriend ko. Isa o kaslawanan asam ko makirelasyon pa. Ibukbuk ko langan ti panawan ko kani papa. Well, okay lang matkit di dayta. Ngam panunutam man, friend. Kasano nawan ta ni papam? Di pa'y katag may sakan tun. Isa sa balilat tata da bukod na pamilya, Trix. Ay, di akon pampanunutan dayta. No adan to sumangbay, di nasayaat. Ngam no awan, okay la tamat, friend. Kumusta tinagmalamo iti klinik mo, iha? Ado lata ti pasyente, papa. Nang runa itatabakasyon ti klase. Ado dagiti umay agpa-dentist nga estudyante. Talaga nga in-enjoy ti trabaho, iha.
Ang mga nalipatan mo na dandani, awanan ti edad mo iti kalendaryo. Anya ko matipagdanagan nyo, Papa. Okay laeng. Ada kayo matlatakad kadwa. Ngam iya, kasano no dumteng to ti aldaw nga ipulang ko ti bulot ko abiyag iti na Marswa. Kasano kan tulangan? Dayta ti pagdanaga kunay. At sa aminin ka, malaksid ti kabukbukuda mga pamilya. Don't worry about me, Papa. Basta kayat kong ipaay amin nga attention ko kada kayo. Agingga nga adda kayo pa'y abiyag. Amom, Trixie, iya. Saan matkat ngagpapada dagiti lalaki? No saan man nasaya at tinagtungpalan ti imuna anak relasyon why not try again? Ay na, Papa. Amahan no makasapulak pa'y ti siyak ti mangbiyag kan kuana. Uray sa anan. Ti importante katagan inayat kayo. Dalakan tulang na pagsaritaan nyo ti maipapan iti daytabanag. Well, I'm not closing my doors, Papa. Nadan to sumambay. Well and good. Ngam na awan. Okay lang. Amok adinak to baybay anti Diyos, Papa. Nanatinay, isagana yan ti armosar, tariingak matan ni Papa. Ay, huwag Trixie, nakaluto akmatan. Idasar ko laangan, balasang ko. Sige, Nana. Masapul ang makaarmosar nga umuna, sakbay ngayon kami makimisa. Mga numabisinan, narigatan. Kan adaaga-sanas ka na tumaran nakalpasan nga agarmosar. Agawid kayo kadimot laeng, kalpasan ang makimisa kayo, balasang ko. Ipasyar ko pa ni Papa, Nana. Makamu kayon to, noon niya tiluto yung dinner tayo. Saan kami amangan dito iti lunch? Da kayo laeng, isa makamu kayon dito eh. Ay, sige nga, Rod. Tapno amok no agluto akpay iti pangaldawan. Tilaan ka ninyo tilutuan nyo inton pangaldaw, Nana. Ay, doan yan to ti mabati iti arbusar di isuntulatan. Kailalamot no saan ang maibos. Da kayo ti makamo, Nana. Nalangarod, agidasal kayon, tamapan ko matanringan ni Papa. Kumusta ti banding yung agamay di kalman, friend? Okay, Mat. Naragsak ni Papa, tanakarwar manan. Talaga love na love mo ni Papa man niya. Sipot pimusay day di mamam. Talaga nga impamaysamon ti amin nga atensyon mo ka ni Sir. Patpat unay dagiti dadakkel ko. Nasakit kanyak ti ipupusay day di mama. Isong aramidak mo ti amin, tapno pumigsapay ni Papa. Although, amo tayo mat nga ada sakit na. Ngam amok at tartarabayan ti Diyos. Friend. Diyak kabailan no mapukaw ko ita ni Papa. Isong aramidak ti amin, tapno umatidog pa'y ti biyag na. Naimbaglaangan, taadadag iti friends ta apada ta doktor. Iso dati kanayin ko pagdamagan, no da problema maipapan ka ni Papa. Anything, my friend. Agdamag kalayan kada kami na kasapulam. Asino kumapay nga itakitinulong na saan ada tayo? Iso nga rod anagasa ta, tati circle of friends ko katkas kada kayo. Kanayon kayo nakasuporta kanyak. Nang runakan ka, di nakpulos baybayan. Maawatan mi nga minti kasasaad mo. Narigat sa mo tag may maysa. Iso kanayon nga adda kami ang nakasuporta kan ka.
Agmay may saak nga anak manang Emmy. Iso nga idipimusay day di mama, dua kami laangan anabati kan ni papa. Uray kasano ti kinabisi kiti klinikak nang runa no ado ti pasyente, jaklat talipatan nga i-check akanayon ni papa taadda nga rod sakit na. Kanayon dakpay akan tiyawan dagiti padak a doktor. Apay kano nga awan pay nobyo ket dandani akon agbalin abaket abalasang. Jak amo manang na trauma ak iti umuna nga ayat ko. Iso nga impa may saklaangan ti oras ko ken ni papa. Kastamoten kadagiti pasyente iti klinika. Apay nana, agan ano ni papa? Di na ngamin kayat ti mga tricks eh. Awan ka no ganas na. Kun kaslag kakapsot nga men. Kasta yan, nana? Naimbaglaangan tayo nyawag yu adagos. Saan ang mabalin ti kasta ajar na? Day tagarod ti pagdanagak. Iso nga inawagan ka adagos. Ang mga noan niya ti mapasamak kun ko ana. Agyamanak, nana. Tinasayaat, mangisagana kayo laang tibado na. Just in case makonfine. Masapon nga ipan ko adagos si ospital. Ay, sige nga rod palasang ko. Mangisagana akon itibado na. Kastabot tun dagiti sa bali pay akasapulan na. Amasapul nga awiton tayo iti ospital. Sige nga rod nana. Tamapanak mo tun iti silid ni papa. Pangada ka iya. Nasapa pa'y laeng. Apay, awan ka din di pasyente. Nagsara akon ita imawag kanyak ni Nana Tinay, papa. Iso nagawid ak adagos. Apay, anya ti inawag na ka. Kasano, kat di yumat kano kayat timangan. Iso amadanagan unay kada kayo. Kan kitaan nyo tilangayo. Agkakapsot kayo, papa. Apay, aya, kagangay mo't lang dahito, yamarikrik na. Siyempre, lakari ako na. Natural nga doon, timarik na kasagubanit, iti pagay. Saan, papa? Masapul nga ipan kayo iji ospital, tapno ma-check up kayo anaimbag. Saan nen, iya? Kabalak pa man. Saan ang mabalin, papa? Delikado ti sakit yo. May mayatan di masigod, ngam di kumaro. Ay, unay lakat adanag mo na, iya. Saan ka pa'y kadiya panawan? Saan kayo man nagsaoy iti kasta, papa? Amo kapatpatib ka rin nyo lang ti pakinakam ko. Ngam makita ka sa bali at talagang tilangayo. Mala, umay kayon, taipan kayon, iji ospital. Apay ngay tapay anaflat ti pilit ti kotsek. Sapay papaayaban na ki di ospital. Kimaro ka no ti kasasaad ni papa kuna ni Nana Tinay. Diyos ko, di mo ipalubos nga dada ka sa mapasamak ka ni papa. Sapay awan ni Raf, tanagaten ti doctor's conference di Manila. Hi. Ada ka di parikot? Doktora? Ha? Amunak? Aguray ka. You look familiar. I'm Steve, doktora. Kasama lang ti clinic mo ti office me. Kasta ka di?
Na flat gayam ti pilit ti kotsem. Wan nga ron, sapay agdardarasak tada di ospital ni Papa. Imawag kami ti kadwami di balay. Ngam kastoy mo tan tinapasamak. No kayat mo itulod ka lang di hospital. Awagak lang diyam amo kami kaniko. Ta isunti umay mang tariman iti pilit ti kotsem. Sige, pasensya ka na. Nga masapol ang mapana kadagos di ospital. Pasensya kan iti istorbo. No worries, doktora. Ala, umay ka nga rodan. Ta itulod kan iti ospital. Anyo tinapasamag. Ay na-stroke mo din ni Papa. Kadsaan ka na naisalbar. Diyos ko, apoy din nagnauray ni Papa. Calm down, doktor. Ang mga nanya ti mapasamak kan ka. Umay ka, mapantay tayo ni Papam. Gasla dyan kabahala na makita mo isa na bangkay ni Papa. Masapula patib ka rin ti pakinakam mo. Nana, ayan ka di dagiti kapamilya ni doktora. Awan, sir. Agmay may sala nga anak ni Trixie. At daamin iji balasiw tao dagiti kakabagyan da. Basta, awan ti sabali nga agdesisyon maipapan ka ni Papana. Awan nga rod, sir. Kakaasik. Siya kan ti hardinero laangan ti kadwa na iji balay. Di ka agdanag, Nana. Tulungan kayo. Doktora, umay kan. Kuyugan ka amapan itaayan ni Papa. Kung naabutan nga daangas ni Papa, ididimano nak iji ospital man ng Emmy. Naimbaglaangan, taada na saya at atao anang tulong kanyak. Isu ni Steve. Ada office da iti asidag ti klinikak. Blessing in disguise tinapasamak manang, tanagam amu kami, idi kangitingitan ti panagdandanag ko iti kasasaad ni Papa. Idi naamuan na kanina na tinay nga agmay-may sa aklaangan, dinak pinanawan apulos, kabayatan nga isimsimpami ti pannakalamay kan pannakaitabon ti amak. Isu ti nakakaamoy ti amin, gaputadyak makapagdesisyon kadagidi agundaway. Nagdakkel at tulong kanyak ni Steve manang. Naglabas pa'y ti aldaw, nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa, aging ga idinarik nami laangan nga agayat kamin iti tunggal maysa. Nagdan na kami nga rod, kat awanan umasping iti kinaragsak ko kadagidi agundaway, taaddan kabinadang ko iti inaldaw a panagbiag ko. Due date kayam amin a bills inton bigat. Sapay ada na sapa a pasyente ka naka-appointment inton bigat. Ala, siya kung di makam mo. I'll pay the bills. Ngam ada trabaho. It's okay. Mabalinak mo tarumwar, kalpasan na maaramid ko dagiti trabaho. Thanks, Han. I'm so happy. Diyak amo na anyan ti mapasama kanyak na awan ka.
Isang aron nga dak dito eh. Saan ka baybayan? Mom, saan na coincidence ti napasamak, idinagam amuta. Ammo ka impaay na ka ti Diyos kanyak. Taam muna ka sa pulak ti may sa atao, nga agbalin asadag ko iti agnanayon. I promise. Di ka baybayan. Aging nga dak dito eh. Saan mo amarik na ngagmaymaysa ka? I love you so much. I love you too. Thanks God, taintad na kakanyak. Someone that I can lean on. And someone that I will love for the rest of my life. I'm so happy for you, friend. Finally, dimtangan ti Prince Charming mo. God is good, friend. Impaay na kanyak ni Steve, kadagiti panawan aka sa pulak ti kabinadang ko iti biyag. Nagasatak tanam amok ni Steve. Kan makita love na ka. Agasam, ure ka sana ti kinabisin na aramidan na lata dagiti pagrabangan na kan ka. Very supportive. Manmanon ti lalaki akas kan kwa na. Pudno dayta, kadyak kabaalan no mapukaw ko pa iti biyag ko ni Steve. Adayo ang mapasamak dayta, friend. Kas makita, adan katakunay-nay mo iti biyag. Kasarlangan ti kurang kada kayo. Oh, kaano ngay? Adda ka no kanyak, no kaano ang nakasagana akon ang makikalay sa kankwana. Kat mapasamak tun dayta. Soon. Ay na, sana all. Talaga ang maragsakan na para kan ka, friend. Uy, tell me no kaano ha? Tapno matulungan kayong agisagana. Ay na, I'm so excited na makita ka ang nakatrahe, my friend. Oray siyak. Diyak ninamnama ang mapasamak amin dagito'y kanyak. Kunak no agmay sa akon for the rest of my life. Ngam saan matgayam, tadimteng ni Steve iti biyag ko. Sorry, Han. Naimasan may matan ka ni Doc Rafty nag-istorya. It's okay, Han. Apay ka naman nasaba ka. I should have called you. Tap na gidantan ang nagawid. Nagawid ako ta. Medyo madingamin direct na. What? Apay, anya ti marikrik nam? Is it something serious? No, don't worry. Nabanugak la siguro. Kasla marikat anak nga agangas. Sana mabalinday ta marikrik nam. Come, we have to go to the hospital. Now. Okay. Mabit lang ang rutag sukatak. Steve! Anya din napasamakan ka? Steve! Please, lumaban ka. Don't leave me. Diyak ka balan na mapukaw ka. Nagsaur ka. Apay ngayon limod mo kanya kadagayam na karo sakit mo. Nataming ka kumanaimbag. Apay nga gingay ti maudi agundaway. Siyakti ka na yung napanunutam. Di mo pinanunod ti kasasaad mo. Ayat mo lang nga sa anak manan nga agdanag.
Agluluwa ka. Amo ka mangmangagnak. Ayayatan ka unay. Di nagpanawin nagmaymaysa. Please. Diyak ka balan. Anya di mapaspasama ka. No. No, please. No. Di nagpanawan, Steve. Steve! Friend, nakapanaw aminan ngayon may nakitabon ka ni Steve. Dua talangan ang nabati dito kampusan to. Diyak ka bala na panawan ni Steve ngagmaymaysa ditoy. Friend, Nagsakit. Abay na basamag na itoy. Abay ano ka ano nagbali na ka-dependent kan ko na sa anak to pinanawan. Abay ngayon limad na kanya kadagayam na karon sakit na. mabali na di na kahit nagdanag ka. Iso di na yung bagbaga, friend. Amo na nga mi tinagdalanam iti pimusay da di papam. Kaya't na, asaan ka na maburiburan? Ngam nasaksakit tinaramin na. Pinanawan na ngagkalkal na utang. Diyan ka mo na pa yan napasamak na ito eh. Kasano ang paitan. Kaslahat na pukawan iti may sasaka iti papusay ni Steve. Ang may sak manan. Trix, di mo panunutan nga may saka. At da kami agagayim mo. Masapula nga aklunam nga awanin ni Steve. Naginanan. Kat adaitan iti sidong tinamarswa. Diyan ka mo. Nugahan na makalipat ang crab. Oh. Diyan ka mo, friend. Taginapod na. Itatawanan ni Steve. Paragrik nagkatsakmatan kaya timabiyag pa'y. Anya? Nagrigati ka sa saan ko. Namabalil ako mga itamat laan. Pulang kumatan di mulod ko abiyag. Sinadaan ako. Tap na makadanak manan nagitipat patag ko iti sa bali alubong. Trix. Namabalin na ko, ma, friend.
May samanen anasakit apagteng tinapasama kanyak manang Emmy. Pimusay manen ti maysa nga ipatpatag ko iti biyag. Awan na pulos pamalpalat patak nga dagayam ilimlimod kanyak ni Steve anak karo asakit na. Jak pulos nadlaw dayta tasipod nagamamu kami kanayon anaragsak ken nakasalsalunat a makilanglangan kanyak. Naduktalak laangan ti amin, ididiran kabailan nga ilimod kanyak ti marikrik nana. No maminsan, pagpabasulot paikit din ti bagik. Basol ko ti amin. No sa anak ko maanagbalin anak kapoy, idipimusay day di papa, nalabit asaan lang asyak ti pinanunot ko man ni Steve, no di pati ko mati bagina. Itamanang agtultuloy ti panagtrabaho iti klinikak, ngam no dagdamag kanyak maipapan iti napasamak, jak pulos kayat asumbatan, tadyak pa'y kabailan na pagsaritaan ti maipapan iti ipupusay ni Steve. Tunggal agawidak, mariknak ti kinaagmay may sakmanan, ket jak manan malapdan ti agsangit. Uray adda danana tinay akadwak, sa balilat ti presensya ni Steve, akanayon ang nakasuporta kanyak. Jak amumanang no aginggat kaano ang makalipatak. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Trixie. Pagayam ko at Trixie, marikrik nak ti sakit ang marikrik nam iti agdama. Pudno ang nasakit ang mapukaw ti may sa atao, anang ipariknakan ka iti na isang sangayan a panagayat. May sa tao anang ipariknakan ka, nga adda kanayon amang baybayabay kan ka, sa kalaat anapukaw. Iso adi ka mababalaw no apay nga aging ga iti agdama, kat saan ka apulos a makalipat, kan saan a makamove on. Kanayon mo adawatan ti kaasi kan panarabay ti namarswa, ta isulaeng ti makaipaay iti kinatibker ti pakinakam akasapulam, gapo iti pagdaldalanam iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay.